Hiăp Adai hrơi sa, tui hrơi Khua tal klâo mơyang Paskha. Yôhan črăn 6, mă mơ̆ng glông 22 truh pơ glông 28. Hrơi tơdơi, khul mơnuih dŏ ƀơi gah rơdih ia rơsĭ, ƀuh hmâo kơnơ̆ng kơ sa boh song đôč. Hăng Yêsu Khua ƀu đĭ song nao tơm ƀing čuăt tui Ñu ôh, samơ̆ ƀing čuăt tui nao sa čô jăn gơñu đôč. Hmâo lu song rai mơ̆ng Têbêria, jĕ anih gơñu ƀơ̆ng laih ƀañ tơpŭng, laih Khua bơni. Hơnŭn lơm khul ană plơi pla ƀu ƀuh ôh Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn, ƀing čuăt tui kŏn lơi, gơñu đĭ tum boh song anŭn hăng nao pơ Kapharnaum sem Yêsu Khua. Laih ƀuh Yêsu Khua gah rơdih ia, gơñu laĭ laih kơ gơñu: Ơ Rabbi, hơbĭn ih rai pơ anai? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, gih sem Kâo ƀu djơ̆ yua kơ gih thâo laih tơlơi pơƀuh, samơ̆ yua kơ gih ƀơ̆ng laih ƀañ tơpŭng hăng gih trơi laih. Mă bruă bĕ ƀu djơ̆ yua kơ añăm răm rai, samơ̆ yua kơ añăm dŏ truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar, Pô Ană Mơnuih amra brơi kơ gih. Yua kơ gơñu yơh Pô Khua Yang Adai Ama kơđŏm laih. Hơnŭn gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt gơmơi amra ngă kiăng kơ mă bruă Khua Yang Adai? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Anai bruă Khua Yang Adai, gih đaŏ gưt bĕ kơ Pô Ñu pơđar laih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt yơh bruă Yêsu Khua Ñu mơtă laih amăng hră hiăp Adai, Khua Yang Adai. Ñu yơh pô mơak tơlơi hơdip kơ ƀing ta hăng pơƀuh tơlơi bruă hơduah bơni hăng mơak bruă mă hăng Yêsu Khua hăng tơlơi hơdip mơnuih mơnam ƀing ta. Tui anŭn yơh, tơlơi hơdip ta ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng tơlơi pơkŏn tah hăng tơlơi pơƀuh mơ̆ng Yêsu Khua hăng ƀañ tơpŭng Ñu pĕ pơpha hăng ƀơ̆ng mơñum hăng drơi drah Ñu hăng jing trơi hăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi lăk ră hăng tơlơi tơnap tap. Jing Ñu yơh pô agaih brơi kơ ta jing mơnuih hiam, jing mơnuih tŏ, jing mơnuih tơpă hăng tơlơi hơdip ta hlŏng lar amăng tơlơi hơdip mơnuih ta. Amăng tơlơi hơdip ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi pô. Dŭm ta gưt kơ Ñu, Ñu pơjing tơlơi hơdip kơ ta mơak tơpă truh tơlơi hơdip hlŏng lar. Tui anŭn yơh, mơak bruă Yêsu Khua pơrơđah Ñu bruă Pô kơđŏm laih laih Ñu. Tui anŭn kiăng ta gưt kơ Yêsu Khua, gưt bruă ta ngă ƀu djơ̆ bruă pơkŏn tah hăng bruă hiăp Khua Yang Adai pơđar laih laih hăng amăng hră anai hăng Pô pơđar Ñu. Pơđar Ñu rai laih hăng ta ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ ta thâo đaŏ gưt khăp kơjăp hăng amăng bruă duah bơni Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh bruă Ñu či mơit kơ ta kiăng kơ thâo mưn, kiăng kơ thâo djă amăng bruă duah bơni Yêsu Khua, yôm bruă mă hăng ƀing ta yơh.